David Murasing Delhi thangai Ireland datubuno Greta Ireland datubuno illegal migrant data khai rohno abo to mayung thangite jakhana manja chukti khaimene porese engkai tabuk sinjo thangai bosai joroti tamungno abo lokorang sikanai taikyo ঠিক আছে David Murasing himui thangtong Delhi pochon thangtong kok kore ang puilano saka sinjo thangai pantaika gya mayung thangnai nangnai mayung sinjo bebak milin andalan thong nunggabu tamo samak laika sinjo sigang thangoi badaigra thu uloke mayung thangnai last tongke sinjo bai mayung bai no आंदोलन खायलायनाय तामिमा कक माने बो मीनिंग आबो ताम सामक लाइक आबो सिंजो के साबो मायुं के साबो तार माने सिंजो के नु डेविड मुरासिंग कक सावि दङ मायुं के साबो मायुं के की बोबग्रादे क्वेश्चन मार्क खाजानि दाक्ते बुकसं लामसो हायनाय आनि जुग चेनेल तिनिबो आं साबुनो तुयै ते तामनो तुयै कक सानाय दं norong jotono ani thumbnail title no ino sema khana TTDs ni XCEM Radhacharan sir actually ang bono e bini je kok khana boi bono ang borom rena musunglia ang sir rena musunglia ang direct Radhacharan ni kok masa janai karon ta minke bini kok emon khana to gyabo i jorao bo je samani ang hojong na motolia kok bini khana mani abun bugui ang bono borom ponto rena musunglia at least o jora phono bo kisan di rai khlai chup khlai tong nang mani phiaba bo thik ase bo kok saka saka replay khaiga tese khaidi abo jotoni rights kok sanan joton adhikar tongo haiban i jora onke thanchani boi kok sake bo belekhen musang kamu bini buko thanchani kok kurui negative kok mang nokuru abun tuyoi ang bo tongmalia noni busang ma phaika ang kaise kok sanam musung clear khai sanam musungo jato ani bo kok sanan adhikar tongo ba ang no serai serai klai sane kaisa kok nungo jagao tamna wansugoi chini khachuksa David Murasing sani kok tisai saka tamna wansugoi nung tibramothni kok saka ang silia ang kaisa kok nono sanai tinio David Murasing je Agartala to Delhi himui thangtani bo hoyto ba bo politics bai kurungjak moi mano tipramo thabai ang nahinya phiaba bo tini Agartala to Delhi himui thangtani bo ajaga tipramo tan ki fail reto na tipramo tan bo sachumjak bini yaga chung tamno Indian flag bini yago Indian flag chung logo na ajagao tibramothni flag tongo na ajagao tibramothni sachumjak bo chung srai srai saimano David Murasing tini Agartala to Delhi himui thangtani bo tiprasa rongni bagoi tini bo joto tiprasa dofani bagoi o manthai mayang tongmani ekor rok mayang tongmani no tini bo tiprasa ungoi tini bo tiprasa dofa ungoi tini bo tiprasa ni manthai mayang no sana boi tini Delhi thango kuno party ni sinyo thangya abun boi nung at least party ni kok sai tong jakam botam khlaika bung party tam khlaika आंदोलन bai आंदोलन आंदोलन bai आंदोलन आंदोलन bai आंदोलन jodi आंदोलन khaya tiprasaroni manthai mas maya ke आंदोलन khaya ke nogo haike khujuri dongni nogo khujuri pona saka haboi muti khujuri dong nogo kaisa nogo pona wa haboi khujuri dong ke tiprasani manthai mana thangba tiprasani manthai maya ni bagai no tini o आंदोलन bai आंदोलन आंदोलन bai आंदोलन आंदोलन bai आंदोलन ma khaible mada mano te आंदोलन खाइबने परे बसदका bogra no compromise ni samani tabake compromise mang siklai tongle no kubangma आंदोलन kok saw angaba santanglia haiban kaisa kok sanai David Murasing tini wo kuno politics ni ngoi tipramothani ngoi tini wo Agartala to Delhi himui thangya
जों स्राय मांनाय तिनिओ डेभिड मुरा सिंह तिप्रासांगुई तिप्रासानि मानथाय मायां दंगनि बय तिनिओ बो कस्ट ख्लाय याकुंबाय दिल्ली हिंबुई तिप्रासानि कस्ट न सानानि बय सिबो तिनि थांगो आ जागाव पलिटिक्स ता दंबुदि तिनिओ साकबाय थां डेभिड मुरा सिंह कक सावो CPM ni tiprasa BJP ni tiprasa tipra motha TPF IPF ti joto miliui chung thansa khlaiui joto miliui thansa khlaiui tiprasa ni bagui andolon khlainai ini botini akok saw botini saible tipra motha sim phaidini chung andolon khlainai hinai joto tiprasa dofa je tongnai rok non political phanungthu political phan khaitongthu khaipan tongthu thansangui andolon khaidi sable a jagao nung tu tipra mothani kokti sanai ble bo tini thangmani bo tiprasa ungui tiprasa ni manthai man sanani bo tini thango aboni bugui ex CM Radha Charanji angno sanamo jongo I jorao abo hai kokrok khnatai korok dung sai tongke bele hamnai tam ningke at least nung voice tongka nung dop hani boi nung samukhlai mandia jungbo joto buju at least nung nogo asugui phano bin bagoi nung kunu kaham sai phano bin boy nung surya phano bobai nung himbui logiroi mai phano at least nung nogo asugui phano tongke chupi tongke belake chaja khamo piaba nung nogo asuk tongdutui phano tinio nung obo boje khlai tongmani kokto nung haime sawi tongo sinjo se thang badegra to ulong mayung thangnai pho a kokro sanang eble moji mantu moji maya at least botrai to khai tong ble nung tam khlai ga ba no asugoi bokti ta siminani at least I jora phano chung thansa khlaiui chung tongani blackhan nango I jorao je andolon khlai tongmani chesta khlai tongdo andolon khlaimani bo chung khlainam nango sinti basarok tamni ke chung nung sabo sanya kuno boya noga sibo nung noga sibo nung asugui tongka ge bate wa haba hajangnai ble aboni boy andolon bo khainango tinio andolon khlaiman pore phan maya ti basarok kubang ma andolon khayo haipan maya nung abono no nungke andolon man khlai tongo yangka maya ade andolon khlai se mayang dongke nogo asugui kuna sa ke tong ken tam man tong ba tam man na je tongma phanu kumai thangbai na aboni bagoi TTADC ex CM Radha Charanji angno request khlaio I jorao obahe kok sanani please stop khlaidi thansani kok sadi asal kok sanai jotono na hambai tipra sayuk lokto